What's all this about? Where are you going? I said, oh, we are going to Webu Sayadaw. Oh, what for what purpose? I said, I'm becoming a monk. Would you like to? Oh. Anapana, his life, all Anapana. No other method being no use. Only Anapana. Sayadaw's got 3 centers, one in Chause, that's one center, and in Webu, another center. That one is his own native place, where he went every summer to help his friends and the villagers there on the way to the path. Sayadaw's Injimian monastery, that's north part of Burma, Webu area. His teacher told Webu Sayadaw. Webu Sayadaw names Ukumara. Ukumara, Myanmar called his name Maungkumara. Maungkumara. Young man, young monk called his teacher Maungkumara. If you paid Buddha, this method real no. So this little teacher, so told this Dhamma way. If you can try, you take 3 ropes and 1 bowl, and you go to forest. You meditation only one in forest. You search Buddha Dhamma. If you search Buddha Dhamma, if you meet, if you know Buddha's Dhamma, you come here. You teach me your method. His teacher told Webu Sayadaw in this monastery. For 4 years, other place, he from Pasing Doya to Yonglong Doya.
Nia Pimana, Nia Nibiro. No, Nia Nibiro. He, but the Toya. No. Yonlon Doya. Yonlo Searo. Umedawi. Sang Dwaro Mujare, Turaga Zadari, Yidwe Chingham, Swanai of Yadia Yare, Hajamu, Sinelo, Lutanari, Iva, Kagonu, Gonu, Ria Gonu, Beijing Karima, Igedu, Sinelo, Alu, Iva, Inai Madron Zuro. Kaya Bundo Muri Chinga, Kaya Bundo Muri Chinga, Sabido, Yazwado, Lina Yamaduri, Kaya Tamaudu, Kezaji, Budo Jingo, Yawyare, Hiro Kayashin, Abiro, Yamau Atin, Jayari, Kajaro, Pelu, Bena, Pedia Mama, Amaya, Mayang Yenamuja, Say Atin, Bibi Suro. Ali Liza, Puzo Jingu, Puja, Adu Lumashire, Payashian. So, Webu Sayadaw asked meditation all villager. Ma, the Tei, Pao, two down babies, or Anamata. They are in your beetle and you meditation now. You meditation now. Webu Sayadaw teach me my childhood. Nire Chinkama, Kamalin, Tailari Piedo Jow, Saint-Alone, Allo, Bija, Pigedu, Bijari Piedo Jow, one Yaw, one Dayare. The one year one Daya Badrum Suro, the Kanada Boam, Uya Tangrade Shao Lunya Edwihar, Kong Lala Yia, Luno Java, Yovia, Saja, Luboa, the Boa, who the Laubi, Tangrade Quimma, Senior Moving, Sonyabi, Igedu, one Yauchin, one Dajin, Peter. He gave one milk, one dog, Jingu, Pie, Bibi, Suro, Korean, Suro, Sura, New Haga, China. Recently, Venerable Webu Sayadaw passed away, who was a Arhan. His teaching was that he will just teach Anapana, nothing else. He will say, just observe the breath coming in, going out. Just observe this and keep on observing it till you reach the final goal. Observing the breath, you start getting sensation there. That is essential. The stage must come when you feel sensation here. And then this sensation will automatically spread. Let it spread in the whole body. And then the gross sensation passes away with the subtle sensation. You have to reach the stage which is Bhanga, where you get sensation in the tiniest particle of your body. And like that, the whole path. The path remains the same, the technique remains the same. But the emphasis is given only on Anapana. Like this. There are different ways. Buddha also found out this person is suitable for that, this person is suitable for that. These 10 sannyas are different techniques in one way to start the work, but after reaching a certain stage of Bhanga, it becomes the same, makes no difference. So he used to give a particular technique to a particular person according to the background of this person. Now the traditions are where a certain technique is maintained in the past till now, and that technique works with people who are suitable for that. If it doesn't work, then they can take some other technique. But whatever the technique may be, it is just the beginning point. Ultimately, you have to reach the stage of Bhanga, and from Bhanga all those things come, where you reach the stage of Nibbana. Now this Anapana Sati technique is that you keep on giving importance to breath up to the end, up to the Nibbanic stage.
With Anapanasati, they Buddha become Buddha. Parinibbana with Anapanasati, Parinibbana. So Webu Sayadaw liked Anapanasati. This Anapanasati is best method. Best method. Buddha, Mani Buddha, a long time Buddha. Buddha, each Buddha, Anapanasati, they use Anapanasati. The mind becomes calm, the mind becomes quiet, and how the mind gets rid of the sankharas, and how you reach the stage where you take the dip in the nibbanic stage, the nirodha stage. As you breathe out, you're gone in the nirodha stage, and then you breathe in and you are coming out, and the period of nirodha, one cannot say, it depends, it may be a few moments, it may be a few seconds, it may be a few minutes, it may be a few days. The longest period that we have found with experience in Burma, and also what we find in the scriptures are the 7 days. We have not found people going in nirodha state more than 7 days. But 7 days, a big time by itself. Nirodha, you go in nirodha, you come out of nirodha. You go in nibbanic stage, you come out of nibbanic stage. And then once by the arhant, having the reached of the nirodha of arhant, then you come out, then you find that you can't make now any more impurity. You can't generate any sankhara of any type, which will take you to any new world, which will give you a new birth. And that means you have come out of it now. You have come out of all the sankharas, of all such bhav sankharas, which will give you a new birth. So all that process comes as you proceed further with this Anapanasati. All Indian village, Webu Sayadaw, he very kindness, all people, because all foolish men, all putuzana, you know putuzana, we all foolish men, all foolish men. Arahata is kindness, all foolish men. Webu Sayadaw, all people, all villager, all village women be kindness. So, tall Dhamma every day.
số mà để số mà rồi vì số là về đến khó ba đúng số lưu chỉ lên cụ luôn nó người đã xem cái na xem chỉ ra số đó con xa ra rồi sa bố cha họ biểu nhon cha đón đến bị rồi đi ra đấy vì thế cả bốn mùng đồ sa ra phải ra gì số mà rồi đi rồi结婚的呀年年开开定位的呀များပြား的呀ပြီးတော့နည်းနည်းခက်ခက်သိငွေကျေဝန်းလို့များပြားပြီးတော့နေပင်နေညာဆိုလည်းပဲသင်စစ်မတော့ဆင်းရဲမှလွန်မှုတစ်ခုပါတဲ့ဗျာဟုတ်ဆင်းရဲမှလွန်မှုတစ်ခုဗျာဒါတွေအခုလိုကျေဝန်းများပြားပြီးတော့နေတဲ့300ပြီးတကတူကိုအားလုံးတော့သူတော်ကောင်းစားစားတူပြီးမေတ္တာရှင်ကရုဏာရှင်တရားကသွန်သင်ဆုံးမှညွှန်ကြားပြီးတော့ကိုအကျဉ်းသင်ခေပကျေဝိဒါရတို့အခွင့်အခါသင်တိုင်းအချိန်ကိုအချင်းမဖြစ်ရအောင်ဟာကိုညွှန်ကြားဆုံးမှပြီးတော့ဒီဖြစ်တော့ကြောင့်ကိုနဲ့တန်တဲ့လောက်ကတော့တန်တဲ့လူကတော့အကြအမြင်ဘုဟုဒ္ဓတွေဥစ္စာဟာတဲ့ရှိကြပါလေဗျာဟုတ်ကလားဗျာရှိတယ်ဗျာဒါတော့ရှိတဲ့ဥစ္စာဘာလို့ဆိုတော့ဒီတကသုံးပုံကိုဝင်ပဲကိုနဲ့တန်တဲ့လူကတော့သိရှိနားလည်ထားကြတယ်နားလည်ထားတဲ့ဥစ္စာဟာဘယ်လောက်များကြုံဆိုတော့ထိုင်ပြောစမ်းကြပါဆိုရင်သူတို့မကုံအောင်ပင်ပဲများပါလိမ့်မယ်ဗျဟုတ်ကြရဲ့လားဗျာအေးဗျဟောဒီဒါတွေကကိုမှတ်ထားတာတွေကမှအကုန်မဟုတ်သေးပါဘူးဗျဒါတွေကကိုမှားပြီးတော့ထားတာတွေကဘုရားဆိုသူမတော်မူတဲ့အဆိုးအမတို့မှန်မှန်ကိုပေါ့လေဝရိယတန်တာနဲ့သောဝိသတာကုနဲ့ပြည်စုံပြီးပြီဆိုတော့ကိုတပါးယုံလို့မဝင်သားနိုင်အောင်ပါငါအခုဆုံးမတဲ့အဆိုးအမနဲ့ပြေဝင်ပြီးတီးအောင်ထားမယ်လို့တဲခုလို့ထားဒီကဲ့သို့ဝရိယတန်တာနဲ့မှန်မှန်ကိုထားရင်တပါးယုံမဝင်သားနိုင်အောင်တဲဝင်ပြီးတော့ဆုံးမ၌ဒီမယ်ဟုတ်ကဲ့လားဗျာဒီမယ်ဗျာအဲဒီတော့တပါးယုံမဝင်သားနိုင်အောင်ဆုံးမနဲ့ဒီအောင်ထားမယ်လို့ထားတာကဒါကဝရိယထားလို့မှုအာယုံတပါးမဝင်နိုင်အောင်ဟာတဲဝင်ပြီးတော့ All Myanmar people know his famous ဒါကတော့သုံးမတော်မူတဲ့အဆုံးမှာကျေပြန့်ပြီးတော့များပြားနေတော့မှတ်ရတာခဲ့ပြီးတော့ဆောင်းရတာများဥစ္စာပင်မမလားလို့စိတ်ထဲမှာဖြစ်ခြင်းဖြစ်ကြမှာမို့အခုလိုဘုရားရှင်အလိုတော်ကြတယ်များများမှတ်နိုင်အောင်လို့တတိပေးရတယ်ဗျာဟုတ်ကလားဗျာအေးဟောဗျာတဲ့ဒီပါအဲ့ဒါလို့ဒီနေတဲ့အချိန်မှာဆင်းရဲကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့လောဘဒေါသမောဟတို့ဥစ္စာပဲနေတော့ညာသုံးရင်းပါဒီဗျာဟောလောဘဒေါသမောဟမရှိဘူးဆိုတော့အပြင်းဆုံးဗျာဒီပြင်ကိုထည့်ပြီးတော့သူတို့ပြောတတ်တာတွေကိုထည့်မပြောသေးဘူးလေဒါဟောပြောနေတာတွေကသူတို့နေဘူးဗျာဟုတ်ကလားဗျာမနေဘူးဗျာမနေဘူးဗျာသူတို့ပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုသူတို့ဘယ်သူနဲ့ပြောရသူတို့အနိုင်ရအောင်ဟာပြောတတ်ကြတယ်ဗျဟုတ်ကြရဲ့လားဗျာမှန်ပါဗျာအေးပြောတတ်တယ်သို့တော်လည်းပဲအခုလိုဟောဒီတော့တဲ့ဝင်ကြီးဒီနေတဲ့အခါကြတော့ကိုဒါကုသိုလ်အစစ်ပေါ်ဗျာသလူရင်းပြကြပါဆိုရဲ့ဟုတ်ကလားဗျာဟုတ်ပြီးတော့ his 30 years old after his 30 years old all people know about his famous ချမ်းသာကြပြီးတော့ခဏတမဟုတ်ကလေးတွေမယ်နည်းဝရိယထူထောင်လို့မှုပေါ်လာတဲ့ဝရိယဒီပါဗျာဒီဟာကိုဆိုရင်ကြောင့်ညာတောင်းတမှုပြင်းပြီး I was rushed through this and put on the yellow robe
And we were taken to Webu Sayadaw. And then Webu Sayadaw said, he just looked at us, and so, you people, good people, come here to do good deed. Yes, sir, he said, to do good deed. Now, to become a monk, you have to follow many rules, disciplinary rules. Do you know that? We do not know, sir. No, we have heard about 227 rules, but we do not know what they are. Then if you don't know, you will have great difficulty to follow this up. Yes, sir, we will have great difficulty. Then you are smiling. And all these rules were made to restrain your deeds, vocal deeds, physical deeds, and mental deeds, to restrain them. That if you restrain all these actions, you see, vocal actions, physical actions, mental actions, then you automatically you will keep those rules. You won't break any of those rules if you restrict them. You understand that? So he said, yes, yes. So all you need is to restrain yourself, vocally, physically, and mentally. Yes, yes. And I will tell you, I will give you a method by which you will restrain these. And if you follow that, you won't break any of these rules. You do not need to know what they are, I said. But they are all refraining from misdeeds, vocally, physically, and mentally. Now, if you restrain them, you will have to keep this, observe this automatically. So, I will tell you this method, and they started describing this Anapana. You closely observe your outgoing breath, incoming breath, outgoing breath, incoming breath. When you are doing that meticulously, closely, are you doing any misdeed vocally? No, sir. Are you doing physically a wrong deed? No, sir. And then mentally too. Mentally you are hesitating mentally. You are only knowing this, you are knowing this coming out and going in, coming out and going in. You are mentally engaged in that. How can you be doing misdeed with your mind? Is it not true? He said, yes, sir. Then you are controlling all these, your deeds vocally, mentally, and physically. So you will not be breaking any of these 227 rules, and you will be a good monk. So he said. Now you know the method. Will you follow this? Yes, sir, we will follow this. Then you have to follow this all the time. Yes, sir, we will follow all the time. Then he just looked at us, all of us, 40, 45, 50, you are all over 50. You have slept every day of your lifetime. 40 years you have slept, 50 years you have slept every night. Now you don't come here to sleep. He said, no. Why do you come to gain merit, sir? And you gain merit, you become bhikkhu. Yes, you become bhikkhu. And to become bhikkhu, you have to observe these 227 rules. Yes, sir. And I have told you how to observe these 227 rules by just watching your out breath, in breath. Yes, sir. Then you will do that, yes, the whole night, yes. That's the first time I was caught right here. This is the method of Buddha, you know. Afterwards I came to know. All this Buddha keep on asking questions and questions until you are caught in a corner. You couldn't get out of it, you see. You couldn't get out of it. So he said, so you go and watch your breath the whole night. That is the first experience of mine at the age of 52. At the age of 52.
But by that time I have become a vice chancellor of Manly University. You see, I am proud of myself that I keep control of I am master of all my empire there, university. I am above everything. I control my students, my university. So I think I control my mind too. And that night I found that it's not I who is controlling me, it's my mind. The first breath I could keep it here. I concentrated for quite a long time. And then it struck me, what is this? My logi is feeling very hard. And I looked at it, that was a new robe, stiff, and quite stiff. You could feel it. So off it goes from the nose. Right. So I pull it back and put it there, and I suddenly felt hungry. Oh, I haven't had anything to eat this evening. Excuse me, there's a telephone going now. Experience of what meditation, control of the mind. The next thought was that I haven't had anything to eat, and then I went on to, where is my family now? Where are they staying for the night, and what are they doing, thinking all these things? Then I pulled my mind back again. It went on the whole night, and the monastery was close by a railway station. At that time the trains were running up and down, and I thought the so-called town train would go to Mandalay, and at that time water festival was going. I knew all the people would be enjoying and enjoying water festival, and I jumped onto that train. I jumped onto the train, Michina train going to Mandalay, and went to Mandalay, and I just went down following all these crowds, throwing water and singing and dancing. And only after about an hour, I thought, I'm sitting down here wherever. While my mind was all in Mandalay. I jump on the train mentally, don't think it physically. I jump on the train, and as the train is going to Mandalay, it will go there, and all those people will go to the water festival, going throughout the whole night. I follow them right along. Only after 1 hour, then I remember that I'm sitting in a courtyard of a pagoda, sitting with my back on the brick wall and supposed to be doing Anapana. The whole night it went on like that, and that was my first experience. That I have no control over my mind. I can't keep it anywhere, my liking. And only from that experience that I value, I come to know the value of this exercise apart from anything else. After 9 days, when I feel that I have just control of the mind, that I can keep it where to stay. At that time, I had no idea about Vipassana and all that. Little better. I no good going. My novel hold. I believe other place for Yama traditional player. I made my novel hold. But I really read Buddha lecture. My learn Buddha's literature. Daily watch Buddha even every evening. I every early morning sitting meditation. Afternoon morning I play. I go long your training. We go to the 講難咧，唔係講難咧，係講到咗推嚟嘅，做嘢我個人冇啊。
I Buddha's method and Webu Sayadaw's method. When I meditation, I deceit my life with ordination, with monkhood, all my life. Yeah, she no, nene gone la. My monkhood, nene more good. My life is my year. No. My life, my age is now 50 years. Very good, my life. Deyado Kunchao, Payagun, Deyagun, Tanga, Gumelu, Iharigu, Payakin, Suma, Taro, Tishinale, Tajare, Deyado, Kunchao, Agali go to Baba and Hula, Agali go to the Bakore, a Kamalin to the Akutu, the Lu, hiding inside in Kaila, Jula. Bella needed to Kuninga Uria, the Lu, Tuele Jala, Bido, Nyan, Hulu Joro, Nido. 先杀着加加的，后个那边，အခု他不是呀，အခု你和အခု他那谁呀？大家都年年不都没有嘛人家，他老家都，才来人没有吧，皮呀皮吧皮，后个那边，后个没路，那看没连木多了偏了的路啊都，阿龙路边，可里。 စကားညမပြီးရင်ငယ်စဉ်ကပင်နေမဲ့မေတ္တာရှင်ကရုဏာရှင်လေးကသုံးသင်ဆုံးမထားတော့သိရှိနားလေကြတယ်။အဲနားလေပြီမဲ့လူလည်းပဲတခါတခါပဲလူတုံးဆိုတော့စိတ်ထဲမှာကိုတွေးရင်လို့တွေးမယ်ကတော့ဘာလို့ဆိုတော့ကဲပြီးကြစုဗျာကုသိုလ်ဆိုရင်စိတ်ကပဲနဲ့ဖြစ်ပါမယ်။ကုသိုလ်ကနောက်မှာဗျအခုညာညာအလုတ်ကရှိသေးတယ်ဗျာနဲ့စိတ်ကတခါတခါလူဖြစ်ကြဘူးလားဗျာဖြစ်ပါဖြစ်တယ်ဗျာပြီးတော့အခုလိုကလည်းမြန်မြန်ရတော့မှဘယ်နဲ့ထင်းနေကြတာလဲနောက်မှဗျာဟုတ်ကဲ့ဗျာအခုဟာကလို့ပါသေးလားဗျာဆိုပြီးတော့စိတ်ထဲကဘယ်လိုထားပါထင်ပါရဲ့စိတ်ထဲကထားယူနေမှကပါလိလားနှုတ်ကကောသူတို့ဆက်ဆံရေးကDhamma ဆက်ဆံရေးသူတို့ရဲ့အကြောင်းကိုဥပခင်ကိုယ်တိုင်ရေးတဲ့စာအုပ်ရှိတယ်အဲ့ဒီမှာပဲကြည့်နော်ဝေဘူးဆရာတော်ဆရာကြီးဥပခင် meeting time ဆရာကြီးဥပခင် write himself write book have you can read this book. Kumala, yo mala, yo. Ke kumaya, tu aku telau chana li bien le matu je mong ya ku yo nau yo ye atwet di long lao ni ba bi lu. Da jaw mu de lo be matu jin ba bu ya lu be sait ka tha ba aung lo de lo da thong pi do twa me so yin matu be ni ma la bya do ba haဒီအချိန်နဲ့ခဏလေးနဲ့တော်တော်ကြာသေးတဲ့ကြာရင်ဒီလောက်ကပါမလားဗျမကောက်ပါဘူးကောင်းလိုက်တာတကကြီးများကအခါကောင်းလို့ဗျဘဝကောင်းလို့ဗျဝရိယကောင်းကြတဲ့ဝရိယအရှင်သခင်ဒီမှာဘယ်လိုသူတကမမေးပဲနဲ့ရှင်းအဖြေရပါတယ်ဗျာကောင်းလိုက်တာဗျာကြားရရဲ့လားဗျာဟုတ်ကြရဲ့လားဗျာဟုတ်ပါဘူးဗျာဟောအဲ့တော့ဒီချမ်းသာနဲ့
အမြဲတလူနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကုံလည်းမကုံတော့ရောလည်းမရောဘူးဗျာရှေ့မတိုးခြင်းပါဘူးဆိုတာတော့မှဘယ်နဲ့တော့များမနေနိုင်ပါဘူးဟုတ်ကဲ့ဗျာအဲ့တော့မှန်တာရင်အပြီးပြီးရှိရတဲ့ဘောဓိဆိုတာကြီးမလားမပြီးဘူးလားပြီးနိုင်ပြီးတယ်ဗျာတောက်ရောရဲ့အတွက်ဒီလုံလောက်နေပါပြီလို့ဒါကြောင့်မို့ဒီလိုပဲမတိုးခြင်းပါဘူးဗျာလို့ပဲစိတ်ကထားပါအောင်တော့ဒီလိုသာသုံးပြီးတော့သွားမယ်ဆိုရင်မတိုးပဲနေမလားဗျာတိုးပါဟမ်တိုးပါဒီအချိန်နဲ့ခဏလေးနဲ့တော်တော်ကြာသေးတဲ့ကြာရင်ဒီလောက်ကပါမလားဗျဟုတ်တော့ကောင်းလိုက်တာတကကြီးများတာအခါကောင်းလို့ဗျာဘဝကောင်းလို့ဗျာဝရိယကောင်းရတဲ့ဝရိယအရှင်သခင်ဒီမှာဘယ်လိုသူတကမမေးပဲနဲ့ရှင်အဖြေရပါတဲ့ဗျာကောင်းလိုက်တာဗျာကြားကြရဲ့လားဗျာဟုတ်ကြရဲ့လားဗျာဟုတ်ပါဒီရဟောအဲ့တော့ဒီချမ်းသာနဲ့အမြဲတလူနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကုံလည်းမကုံတော့ဘူးရောလည်းမရောဘူးဗျာရှေ့မတိုးခြင်းပါဘူးဆိုတာတော့မှဘယ်နဲ့တော့များမနေနိုင်ပါဘူးဟုတ်ကဲ့ဗျာအဲ့တော့မှန်တာရင်အပြီးပြီးရှိရတဲ့ဘောဓိဆိုတာကြီးမလားမပြီးဘူးလားပြီးနိုင်ကြီးတယ်ဗျဒါကြောင့်အချင်းအခါဘဝကတော့လိုခြင်းမလိုကြီးလို့ရနိုင်ကြတယ်သိတော့ကိုယ်ဒီအချင်းအခါဘဝကောင်းတာတော့ဘယ်လိုတုံးဆိုတော့ကိုမှန်းတဲ့အတိုင်းဟာပေါ်ဗျာလိုခြင်းပဲလူယူယုံကလေးရဲ့တခါကြီးများတယ်မှာကြီးများဟုတ်ကလားဗျာယူကိုလိုခြင်းနဲ့ချမ်းသာရဖို့ရဘာလူလေးတုံးဗျာဘာမှမလိုဘာမလို့ယူယုံလေးပါဗျာဟုတ်ကလားဗျာယူရတာပဲနေလို့ညပင်မန်းလားဗျမပင်မန်းပါဘူးအေးဗျာပစ္စည်းများကိုဗျာအချိန်ရွေးရအောင်မှလားဗျရွေးရအောင်အချိန်တိုင်းချိန်တိုင်းရတယ်ဗျအဘုက၄ပါးရှိတယ်ဗျဘယ်အရိယာဘုမှဖြစ်တာလို့အဲ့လိုအရိယာဘုကလည်းရွေးရအောင်မှလားဗျမရွေးရပါဘူးနေရာကကိုဗျာလို့ပါဟုတ်ပါဗျာတယောက်ထဲကိုဗျာဖြစ်ပါတယ်အများကြီးပေးတာနေကိုဗျာဟုတ်ကဲ့ဗျာဒီဒီမြင်ပြန်သွားနေလို့တော့ဖြစ်ဖြစ်နေဟုတ်ကဲ့လားဗျာဒါကလည်းဘယ်လိုပြောရသေးတာဟာဗျာကြားကြရဲ့လားဗျာဆောင်းရင်ဖြစ်တာပြောတာနော်အေးလွယ်လိုက်တာဗျာဟုတ်ကဲ့လားဗျာတို့ဖျားရှုတဲ့တို့ကဘုရားဓမ္မရောက်လို့အတူတူမရှိပါတဲ့ကရုဏာအရှင်သခင်ဒီသဗ္ဗညုတအရှင်သခင်ဒီကိုတော်တိုင်းထိုးထွင်းပြီးပြပါတဲ့အတိုင်းဟာပဲများစွာတော့လူနာပြန်มาတို့ညကြသုံးပါလို့အဆုံးအမရသည်နဲ့တကြဲနဲ့တွေ့သောသတ္တကုနဲ့တခါတည်းပြည့်စုံပြီးတော့လိုက်ပါကြတာလုံးတော့လူနာပြန်มาနေတာတောင်းတာချက်ကြီးတာဗျအဲ့ဒါဘာလို့ဆိုတော့ရသည်နဲ့တကြဲနဲ့တည်းဝရိယထူထောင်ပြီးတော့မချတဲ့ဝရိယနဲ့လည်းထူထောင်တာဗျဟုတ်ကလားဗျဟုတ်ပါဘူးတို့အခုလိုတော့ဟုတ်သိရှိနားလေပြီးတော့အားလုံးသောအစားစားတွေဥစားတဲ့ဒါတွေကတော့တွက်လက်ဖြတ်လိုက်ကြပါရဲ့သုတ္တတေဖတ်တာတေဟောတာပြောတာကြတယ်ဗျာဒီဘက်ကဆိုလို့ရှိရင်တို့ကတော့စိတ်အေးထားလိုက်တာပဲတို့တကာကြီးတွေဒကမာကြီးတွေဟာဘယ်သူနဲ့ပြိုင်အနိုင်ရမယ်ဆိုတော့ဟုတ်ကလားဗျာဟုတ်ကဲ့လားဗျာဟုတ်ပါရဲ့လားဟုတ်ပါဒီဗျာအနိုင်ရပါဗျာတို့ပဲအပြောအနိုင်ရပြီမဲလို့ဘယ်နဲ့တော့များမယူရင်ဖြစ်ပါမလားမဖြစ်ပါဘူးဒီအဲ့တော့ဘာလာခက်တုံပြောရတာကမောပါသည်ဗျာဟုတ်ကဲ့လားဗျာဒီတော့ဟောကိုမှန်တိုင်းရှိတဲ့တောင်းတကြည့်ကကြီးလောက်အောင်ရှေးရရှင်ဒီလူသောဝိသတကုနဲ့ပြည်စုံပြီးတော့ဝရိယနဲ့ထူထောင်ပြီးတော့ယူုံလေးဗျာအဲ့တော့ဒီလိုယူရမှာတော့ဟုတ်ပါရဲ့ဆိုပြီးတော့တခါစိတ်ထဲကဖြစ်လေဦးမယ်အမှုကိစ္စတွေကများအားတော့မှလုံးမေးကြတယ်ဒါကြမီးပဲထင်နေပါပါလေလာပြီလားလာပါရဲ့ဟောစိတ်ထဲဘယ်လိုဖြစ်လာတယ်စိတ်မှသာဖြစ်တာလားဗျနှုတ်ကတော့ဘယ်လိုမှပြောပါဘူးထင်ပါရဲ့ဒီတိုင်းပါပဲနှုတ်ကလည်းပြောနေတာပဲလားကဲပြောခြင်းပြောပြီးစီနောက်တုန်းကတော့ကဲအခုနောက်တုန်းကပြောနေတာအဲ့ဒါကတော့ရှုပ်ရင်မဖြစ်ဘူးလားလို့ဘယ်လိုပြောတာကို
Aku Piasu Mare, so Magu, Yalumu, Edalu Pieni Lucy, you Madandra, Kim Vido, Tudagama, Mavene, a Chigu Yao, a Kutala Mesu, Kuchekin, the Laudam of Pipula, Tayin Time, Pit, Saila, the Saila de Chana, Li Madaya, Madia, how sound video, Bowman to him or the Chana, the Landwayan or Idiom who goes out in Yana, sounding or Sita, Pama sound out here, she don't do Hogalavia. Yeah? Pama Caputin. Kagalavia. I look soon you go on Mukedo or Kutala, you see the Hogalavia. Eh? Hala, you Yala, eh? Luavia, Luavado, I do see the Piasin, Nera Mahu Pepe, Miato, the Tadavari, a girl who's at a Cabago, yet you beat Namatavene, the Sudavadi, Amia, with Uzade, Susan Vido, Badami Piro Muyala Mulavia, Piro Muluyado, Luavia, Hogalavia, Pidino, Mafia, yeah? Luaita. Rido, Puro, Belurinsu, Adadali, Kululare, Chana, Duka, Mandare, Daiha, Pion, two down below, you live at Ya, Luaita, Ya, Lavia, Luaula, Luaita, Rido, Ayuda, the Manejava, Ya, Kulujina, Ya, Lavia, Kumanda Tareusa, Pedino, Putin, Behagaru, Dona Matai Putin, Madame Putin, Ayam Putin, Elu, Mapijava, Nevia, Oyenu, Yava, Ya, me, Hogalavia. Yes, we let it do. I live in Yaga, Luna, Maria, Dhamma, Yalu. These are you, Kuzore, Kajaro, Somade, Sumaya, a Kung, the Lunu, Usa, Manda Jedi, a Bia, Pijaro, Mulavia, the Chu, Simian, Vivia, Hogalavia, Mada, Simian, Louis, Ben, Machade, Urian in a 2 round euro. Manare, then you lavia. Ila Jade, Simian, Ina, you went and Jaya Lavia. The Chu, the Teria. Peter, Somari, to my yard, the Tia Luin, Bay, 2 down Yala, Mulavia, Yavulavia. Everlu, the Teri, you went and Jaya Lavia. Simian, the team, Hojala, Rigovia. Eh, Somari, to my Yalu, those that are going to be the light baja. I don't know, Dhamma, Jija, Ulavia. Do you know your Kungalumbo, Hogalavia? A Kurovia, a Chinga, Dure, a Kara, Dure, Pawaga, Dure, Nina Latali, Hogalavia, Wariani, 2 down, you may so lim, a Chinga of Malaya. Yeah? Hogala. A Chin, a car, Pawaga, Gomita, Lujan, a Chin, Tanjava, Hogalavia, Hogalavia, Hogalavia. Turunga Maalu Badia, Aroma to the Uza, Benheruja. Elu, we are Mala. Eh, Peluroso Lucy, Ama Lume to the Rama, who allowed the Yatali, Yada de Uzaga, Yaroma move, Yatana, Hogalavia, a who area load the Luyan Sudo, area load the Alevi Yaume, Bidogo. Kulujina, Yaume. A chain of coup, Nakuya, the Raimari Magina. Hoya Lavia, but the Kuya and Nakuya, but I gone yet. Nakuya, okay, Shotara, gone me. Jaya, Rubumeluna, Shotara, gone as Shotara, gone there, and Malujan and no you and Jora, Jaya, Laja, Goya, Tua, Gomari, Shotara, and a loom, the Janino, Ya Lavia. Eh? Soda, Gona, Eva, Leve, with how, Hogalavia. Kunina, Maria, 2 down light, in Riva, Pola, Ali, Tom, Hogalavia. Hogalavia, who allowed him,
lúc để số bên mẹ lúc để khá tu hà hồi giáo thì giáo này lưng nêu liệu thà lý sao thà bây giờ chán nhăn ta đi lúc để số lúc gì này đi à cái này tu mẹ đem mẹ cô mà lúc là mà ta hồi lúc cái này bên này đúng ya ấy ya hồi lúc mò gì lúc thà đấy tu am nhám ya bà li yaဟုတ်ကဲ့လားဗျာတို့ကတော့ဖျားဟောတော်မူတဲ့အလိုတော်ကိုဘယ်လိုကြောက်ပြီးတော့ပြောတာတော့သူတို့ဒီလိုလုပ်နေရဆိုတော့ထဲလှူဆန်းကြမဟုတ်လားလို့ဘယ်နဲ့တော့ညဟုတ်ပါအေးတို့လည်းပဲအခုတော့ဝရိယအကျဉ်းတဲ့ခင်ဒီကြီးတဲ့မဟုတ်လားဗျာကကြားလားဗျာတို့ကလုပ်တဲ့အခါကျတော့လူခါတည်းဖြစ်နေမလားလို့ကြောက်တတိပေးတာဗျသူတို့အားတဲ့အခါကျတော့လုပ်အောင်မယ်ဆိုဒကာကြီးများခီနာလာပြီးတော့ဘယ်နည်းရကြဆိုလို့လုပ်ကြရောလားဟုတ်ပါအေးလို့ရက်စီသွားပြီးတော့ခွင့်မရပြန်ပါဘူးဗျာဆိုပြီးတော့ပြပါပဲသူတို့ထားလိုက်တယ်ထင်တယ်ဟုတ်ကဲ့လားတခါတော့မလို့နဲ့ဟိုဒီဟာလေးဆောင်းသွားကြဟိုဟာလေးလုတ်ကြရလားအဲ့တော့နှစ်ခုရမယ်ကြားလားနှစ်ခုရမယ်အားရမဆိုတာတစ်ခုလေးရတာဗျာကြာပြီးတော့တစ်ခုပြောမယ်ဆင်းလူလာချက်ဒီဟာမှန်သားတဲ့အတိုင်းအပြီးအခုခါကတာမြင်ညလူလာချက်ပြီးကြတာမဟုတ်ပါဘူးအမြင့်ဆုံးအမြတ်ဆုံးဖြစ်တဲ့ဒီအပြီးအပွားတွေကိုအကုန်ပြီးနိုင်တယ်ဘယ်ဟာတွေပြီးနေဆိုလို့ရှိရင်အပြီးဘောဓိရှိတယ်မဟုတ်လားဟုတ်ကဲ့လားဘောဓိဆိုတာသစ္စာ၄ပါးထိုးထွင်းပြီးတယ်ဒီအချင်းဒီအကာမဝရီထူထောင်ပြီးတော့ယူကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးအပြီးမှန်းထားတဲ့အတိုင်းဟာဘောဓိတွေပြီးမယ်ဗျာတာမြင်ညမှုဘယ်လောက်ကောင်းတာဗျာသို့တော့ပြီးနေဆိုတော့ဘယ်လိုပြီးကြုံဆိုတော့ရှိရင်သူဘောဓိနဲ့သူနဲ့ပြီးတာကတော့နားလည်ပြီးသားရှိကြရမယ်နော်ကြားလားသမ္မာသမ္ဘောဓိကသမ္မာသမ္ဘောဓိလို့ပြည့်စည်ကဘောဓိကပြည့်စည်ကဘောဓိလို့ပေါ်လို့မေးကြတယ်ဘယ်လိုပြောမှတော့ဟုတ်ကဲ့လားဗျာဟိုလူကတော့ဟိုလူဟုတ်ကဲ့လားဗျာအဲ့ဒါသိကြတာဘယ်လိုတော့ဆိုလို့ရှိရင်မျိုးစေ့တကဥစ္စာကမိုးကမှစိုက်ရပြူရတယ်လို့ဟုတ်ကဲ့လားဗျာအပင်ရဒီဟာအပြုစုကောင်းနေဒီတော့မြေဆင်းပြီးတော့တခါလေးပဲခိုင်မြဲပါရောဗျာဘယ်လိုပြီးတာဗျာဟုတ်ကဲ့လားဗျာအဲ့တော့ဒီအချင်းဒီအခါကောင်းတဲ့လောက်ပြောနိုင်ကြပါမလားဗျာပြောမယ်ဗျာဒီတော့လွယ်လိုက်တာတခါကြီးများတယ်အမကြီးများဒီအခါပဲနဲ့တူစိတ်ထဲများပူးပန်ပြီးတော့ပဲတခါလေးညှိပြီးတော့များနေရမယ့်အခါလားဗျမဟုတ်ပါဘူးငွေမှိုင်ပြီးတော့နေရမယ့်အခါလားဗျာဟုတ်ပါအမလေးတပြောတယ်ပြောတပြုံးနေပြုံးပြီးတော့တကယ်အားမရမယောင်ရဲနိုင်အောင်ဟာရှင်ရပြောရမယ့်အခါပါဗျာဟုတ်ကဲ့လားဗျာလူချင်းသလောက်မကမှန်းသလောက်မကအောင်ဟာရတယ်ကူဗျာဟုတ်ပါရဲ့လားဗျာဟုတ်ပါဟုတ်ပါဟုတ်ပုံရရဲ့လားဟုတ်ပါအေးဗျာအချိန်တိုင်းဗျာဟောဗျာပြင်မမှုဘာမှမရှိပဲနဲ့ပြစ္ဆုတ်ပန်တမရာနှစ်ဖြာဖရာဟောဖရာဆိုဆရာကြီးဥပဒေတွေနိုင်ငံသားနိုင်ငံသားသူ15ယောက်ဒီရဲ့ဆရာကြီးဥပဒေရဲ့9နှစ်မြောက်ကိုယ်နဲ့နေ့ဒီနေ့တာလာတော့ရှင်ပြ50ပြည်တော်အယုဒကတကယ်150လောက်ပြည့်ခဲ့တယ်နိုင်ငံသားတွေကလည်းသူတရားမှလက်တလလုံးမဲ့သူက9ရက်တာလာတယ်9ရက်တရားထိုင်ရပြီးတော့သွားကြဟောင်းကောက်သွားတဲ့လူကကံကတ္တသွားတဲ့လူကပြီးတော့ပြန်လာတယ်ချိုးဒုတိယခေါက်ဖြစ်နောက်တစ်ခါလောင်းမယ်တတိယခေါက်လာမယ်ဒီတလားလုံးဟာဆရာကြီးအထိမ်းမှလည်းပြီးတော့တရားကတလားလုံးစီစဉ်ထားတယ်တချို့ကအမေရိကန်တချို့ကအင်္ဂလန်တချို့ကပြင်သစ်တချို့ကလူစီမယ်အဝေးကြီးအောင်တချို့ကဩစတြေးလျဒီလိုဆိုမလေးရတယ်ဖယားရှူလက်တဲ့တော်ကနေဒူတာဗျဖယားရှူလက်တဲ့တော်ကလည်းပဲဖယားရှင်ထမ်းမောက်အချိန်တခုကြပြိုင်နေတဲ့ရောက်ကြတာ
Cái này ngàn đấy, cái miu đấy, cái giá thêm một cú. Này ngàn bông rồi, nhiều bông rồi, tôi lo ngàn bông rồi, cái giá này thế yếu. Cái giá xem, ở đây rồi chỉ nhiều ya, bé lu bé na, bé bé mama, mấy ông người này, thì phiền chỉ đi rồi trên đi giờ. Mà cái lúc nào xem là cái chuyện gì ali rồi, xem là nào nhon cha số mà rồi mua ra rồi ya, tôi sẽ đã cũng này đi rồi lại bà, cả mà lên sai là, đang ra để sau lưng, tao là mang ra là rồi, đi gì ông nhiên luôn, nếu bạn sao nghe doa rồi mua ra mà đã đi rồi, mà cũng này ông nhà đấy ya. Cú lê, cái này cả bảoว่านี่เด้ရှိရှင်ဒီလူအရာယူမယ်မြင်ရတယ် အင်းချင်းပင်ကိုအားလုံးလာပြီးတရားအားထုတ်နိုင်ပါတယ် you coming in ချင်းပင် you can meditation in my monastery. Welcome all foreigner from Injimbe. All people, all what people. Very good man and very good lady. They come here. Come here for meditation. I'm glad for other people. Ang rada sau lưng trong lại về manda là về alo busy ông như là alone rồi chỗ cả những chỗ là nếu bạn được sao em cho rồi giờ mà ba đi rồi mà cô này ông nhà được ya aku le chuyện này cả bảo anh đi đấy tôi le về ai gì mẹ chuyện này mà phía dưới nhìn nhà để sang ra phía cả Serious and body out biro Variari ne churang Song nang yada babya. In the glorious days of Lord Buddha, people of different races, different religions, different culture, we come to approach Lord Buddha with all the devotion. In pursuit of the devotion, they follow the teachings of Lord Buddha and practice also with great virya, strive very hard. Thereby, they achieve happiness for all times, namely for the present existence as well as for the future. And by this means, they achieve their noble aspirations of attaining Nibbana, where all suffering can cease. Thereby, they do not let time pass away wantonly and waste. They achieve their aspiration. In the same manner, your good self, if you strive in the same way as the noble ones of those olden days of Lord Buddha, you shall also have your aspirations fulfilled. And, so the time will be
nobly spent and with profit. Thoát that is out breath, when that is in breath. Thoát that when that look, shim piade. Thoát that to the lily thoát the out air from nostril, thoát that. And air to nostril when that. That is life. This air call it Myanmar life. Life. So, thoát that, out breath, thoát that. When that, in breath. Webu Sayadaw, Edalu, Shimpian. Preach other people. Bello Chudang Yari, Dagu, Mata Bido, Bido Cool, Chudang Ning. I see a body, ha, Nyajaba Mejala. Of course, you will not understand what I am speaking. We are just the noble teachings of the Buddha. However, just remember one thing. Namely, strive without any corruption. And happiness will be immediate. How many hours in one day? How long have you been here now? In Burma? No, yes, since your arrival. About 1 hour. How many? Huh? 1 hour? How many hours? No, in Burma. In Burma? Yes. No, just 24 hours? So, nó sẽ đi lại là một phi bản. Em rồi đi giao đã. Không phải. Sẽ đi lại đi giao là một. Mà đi giao. Không phải. Mà đi giao là nó sẽ đi lại rồi. Có đâu chia? 1 hour. Có từ này lao ra kim bằng. Đi giao là đi giao thời nó sẽ đi lại gì rồi. Mà bị cô bị. Đi giao thì ai chính là xa bị rồi. Rồi. Này biết nhìn nhà để xí ở bòa ya ông để xe thế sau mi bài là Since your arrival here,
Have you striven every hour to the fullest? Happy results? Not every hour. No? Not every hour. Nay cái nó mới nào. Yare nai ma do chana re mahula. In the hour that you have tried, have you not been happy? Sometimes I was asleep, sometimes sometimes when I'm meditating I fall asleep and I'm not happy. Aku wariya chu rao ne wariya di baga sai mane u wariya shin the tin do tanda ma sai la re ma ho la. It is twice now. Very impact the result of that video. Isn't it? That very impact is experience in an inner self of that one who strives. Sai la re chang la wo ma lo ong song tha sin bien ban la. If such happiness set in the inner self of one who strives, thus the striving is difficult. Mà bên ban liền sai là để chăm đã mà lúa on thòng thà. If it does not cost you, if it's not difficult, nor does it cost you any pain, do not relax and let that happiness be interrupted. Biết cũng đây thì đâu bảo Thế là phải là gì anh nói cái gì chuyện nó tao nào thà đấy. Không dùng cái loại. Ta bao nhiêu tông thì tôi hỏi cái gì mà ta bao nhiêu tông chưa lại xử lý là đó như vậy lễ kỳ bằng cuối